El goce jamás distingue el terror del pasmo. Chau. En el chasquido de esa palabra, algo se desprendió de mi voz la tarde que partías. Las sombras, sagaces, en el punto de caída, con exactitud, reiniciaron su ajetreo subiendo desde el limen, ocupando enteramente el vano, los finales, también los pasadizos donde solemos preservar lo que sólo el fuego enciende. Efímero quiso decir mucho más que lo que vive un día. Reveló que su secreto es durar en los hervideros de la sangre, en las luces del crepúsculo, en el instante supremo de cada indicio. Las noches dilataron su presencia. Fueron durante años lo menos esperado, lo que una y otra y otra y otra vez no pudo ni supo ser antes, atrás, ni mañana. Iconos mezquinos a los que algún defecto en los colores de la luz les impidiera coincidir con los otros, tan deseados. Aguzaban el iris manteniendo los párpados en vilo, pugnando por convertir al sueño en una música atonal que tributaba sus profecías inútiles a unos días hirsutos, ávidos de eternidad. Melodías obstinadas de suceder estéril, hartas de mi ausencia, en las que por distracción algún semitono extraviado convertía de a ratos en el espacio de tiempo en que quienes han perdido el juicio dan muestras de cordura. Goznes casi siempre inaudibles acechaban con graznidos al abrirse cada puerta. Cada cuarto de la casa ahogaba sin piedad la sospecha de algún grito. El dolor sobornando en cada espejo. Pero si efímero pudo ser también durar, será además continuar siendo, proseguir lo comenzado. Hay enigmas sonando en las palabras que el azar transcribe en las fronteras de la carne con plumas delicadas, de cuyos signos el amor abusa. En vano se esfuerza la prudencia por emular sus epifanías de brevedad fulmínea, por diluir en ácidos reproches el brillo de sus redes. Nada que no sea intensidad germina en ese valle de fantásticas criaturas que mueren o florecen según el esplendor intermitente de su estrella. También la voz prospera o languidece según la ley o los caprichos que el amor persiga. Poco sabemos de los sonidos que en las letras reverberan. Detrás de aquella puerta supe que los abrazos últimos, vástagos vencidos, marchitan en la voz su sortilegio, se ciernen sobre una curva donde el tiempo demora en retomar su noción de transcurrir y el destino en prometer. Prodigios que el amor procura, arenas tentadas por el viento, incendiando el cielo.